Telefonu var. Mektekte meyveni yedin mi? Kur'an okutup жатырмыз. Атамның басына Kur'an оқытып жатырмыз. Я. Жастан күнде зарладым. Бермедім айда жоқта бар. Vermedi o mal. Бер орам. Koca olsun. Koca Мен сөйтіп сөйлеп шықпадым. Бер деп отыр. Dizesine java attı oturabilir vermek istiyor. Surama tartıp alabilir. Yüzüğünü kapatmayık mı yine? Отыр. Öyle. Aycamat senin de türlü mü? Meres mi? Kaça? Анам үйі, Abi 700 son bir adet giyiniz. Қалада кісілер, ер кісілер. Құран оқылып жатыр, ана жақта. Ер кісілер. Бар.